Cupacito. Dígame el de esos días, cuando solo en casa, que te detecto que te ven en historia. Ay, comadres. Yo que todo ahora solo. Buscando cómo lo perdimos todo, pensando en cómo lo perdimos todo, y aquí estoy. ¿Cuándo vuelves a abrir la cocina de Paola? Hoy me siento solo, hoy me siento desierto, es una pesadilla. ¿Sí puedes respirar? Sí. Dame suerte mañana. Me hacen análisis de sangre para ver si me dan medicamento o operación. Pues mucha suerte, baby. Y aquí estoy, ultra solo, pensando en que me gusta. Gracias por sus rosas, Gus, Charo. Y aquí estoy, ultra solo. Entonces fue la lámina que le sumió el cuello a Wendy, la que se le cayó en el techo. Pensando en cómo te perdimos todo. ¿Cuál es tu canción favorita? Gus, gracias. Ve mi comentario. ¿Cuál comentario? Pues no dice nada. ¿Cómo estás emocionalmente? Dice Victoria. Pues se puede decir que bien. ¿Ya supiste que se casó Vanessa? Sí, ya miré. Tal vez. Sí, miré que se casó Vanessa en el mar. Ay, ya me dio sueño. Fíjense que me da sueño y luego me voy a acostar, me desmaquillo y luego ya se me quita. No sé por qué. No sé por qué. ¿Dónde tú estás con él? Moni Vidente. ¿Moni Vidente qué? Insignia de donador top 1. Saludos desde Paso, Texas. Daniel, saludos. ¿Qué va con él? Es mi cumpleaños, felicítame. Saludos y felicidades. Kevin Mua. ¿Te va a comer? Estamos perdidas. Puro tingo mita, dice Rodolfo. ¿Te va a comer? Que ahora que te dejan tú, te vas a hacer si te vas. Saludos desde La Paz, Baja California. Todos los días te vemos a ti y al apocalipto. Lisbeth, gracias. Gomita, estamos contigo ahora. Puro tingo mita, dice por acá. Si te voy. Gomita, super buena onda, dice Ivette. Se pasan. Me cae súper bien, Paulita, dice Italia. Oh.
Ahora que entiendo tu gato bellaco te va a comer. Y ahora que entiendo tu gato bellaco te va a comer. Dice Kim, Gomita es la única que abrazó a Mayito. Ay, Mayra, gracias por tus rosas. Te va a comer. Dime, dime, tú quieres. David, gracias por tu gorra. Yo creo que voy a cambiar el objetivo porque ni me mandan de esas computadoras. Dejen cambiar el objetivo. Voy a poner puras gorras. Gracias por su tap tap a la gente que me está regalando su tap tap a la pantalla. Ceci, gracias por sus rosas. Correo electrónico. ¿Quién me manda un correo electrónico de los que están aquí? Es que no sé quién puso ese objetivo. Se puso solo. Tú quieres, dime que tú quieres, dime. Un correo electrónico. Solo uno para cambiarlo porque no me deja quitarlo, no sé por qué. Quiere. Gracias. Puro tingo mita, dice por acá. Ay, no. Paola, vamos a la Fuente de los Leones, dice Dana. Ay, no, hoy ya llegué de la calle. Gomita, súper buena onda, dice Noemí. Pégate, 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 pégate. ¿Quién salió de la casa de los famosos? Ay, eso es mañana. De mi habitación, yo te di color, yo te di calvo. Gomita fue la única que abrazó a Mayito. Espérate, espérate, espérate. ¿Quién quieres que gane? Es que está muy reñido en el Team Mar. ¿Sabes que te hablo con duda? Sinceridad. Yo cantando soy Paola. Ahora. Que le has dado de mi felicidad. Si yo no te vuelvo a ver, yo sé lo que voy a hacer. Pesar un día de duda para ti más. Si yo no te vuelvo a ver, yo me lo voy a hacer. Cambié el objetivo porque ese objetivo yo no lo había puesto. Automática. Si yo te vuelvo a ver. Ahora tú para la casa de los famosos, dice Jocelyn, dice exijo. Gracias, Dilani, gracias por tu gorra. Poco a poco pierdo la cordura. Gracias por sus gorras, comadres. Ah, no, nada más me han enviado una. Si yo no te vuelvo a ver, yo le doy. Eres la mejor, dice Justin. Gracias, baby. Es para mí lo de un tanto de más. Si yo no te vuelvo a ver, yo me doy enloquecer. Es para mí la locura. Saludos desde San Juan de los Lagos, Jalisco. ¿Vendrás a Manzanillo? Tu camisa está súper linda, gracias. Gracias por la gorra, Dilani. Gracias, qué linda, ya llevas dos.
Poco a poco pierdo la coldura, que te me da ganas dura. Espero vengas a Mexicali pronto. Primero Dios. Paola, ¿de dónde eres? Dice Allison. De León, Guanajuato, México. Saludos desde Aguascalientes, dice Pirala Flanco. 2,299,024,24. Puro Team Mar. De lágrimas. Si yo no te vuelvo a ver. Gracias por la gorra, Kim. Gracias por la gorra, Kim. Qué linda. Es para mí una gorra automática. Comadres, ayúdenme a compartir la transmisión. Miren, aquí abajo les aparece una flecha. Aquí abajo. Ayúdenme a compartir la transmisión, a ver si podemos llegar a las 100 compartidas. A ver si podemos llegar a las 100 compartidas. Yo te sigo buscando. W. Yo no sé de ella ni No sé de ella. Gomita super buena onda, dice Sam. Gracias por la gorra, N. N. Gracias. No sé de ella. No sé de ella. Me enamoré de una mujer completamente imaginaria que con tal de letras. 161 compartidas, gracias. Desapareció jugando con mi corazón. Ella se rompió hasta el nombre. No me deja ni un mensaje. Jugando con mi corazón. Ella, Alex. Donald, hola. Gomita fue la única que abrazó a Mayito, dice Mario. Estoy enfermo de amor, enfermo de amor, enfermo de amor. Ahora échate una de neta. ¿De nata? ¿Qué es eso? En el teléfono. Paula, ¿cómo puedo lograr a superar a mi ex? El tiempo lo cura todo. Te lo digo por experiencia. ¿Será que se fue otro? Ahora escucha Premfork, sabe qué fregaos. Gomita, súper buena onda, dice Dúo. ¿Pau qué fin tuvo cuando ibas para diputa? Pues perdí. ¡Nancy! Gracias, Nancy, por la gorra. Solo me queda una foto. Puro tingomita, dice Jorge. Gom. Gracias por el sombrero vaquero. Que estoy enfermo de amor, enfermo de amor, enfermo de amor. Estoy enfermo de amor, enfermo de amor, enfermo de amor. Paola, ya no te avientes del balcón. Me encantaría que entraras a la casa de los famosos. Ay, no está de pensarse, comadres. Ahí o te destruyen o te haces más famoso. Pon Gloria Trevi, dice por acá. Romani, gracias por tus rosas. Edu, gracias. Romanita, gracias. Romanita, no me mandes rosas de esas, bebé, porque dicen que se las queda TikTok. Mejor envíame rosas blancas. O envíame una gorra, mira. Una gorrita de TikTok. Porque dicen que esas rosas se las queda TikTok. He visto muchos lives de mucha gente que hace batallas. Y dicen que las gorras... Diego, gracias por la gorra. Gracias por el sombrero. Dicen que los... Que las rosas rojas se las queda TikTok. Sabe. Sean peras, sean manzanas, ya no manden rosas blancas. Por eso ya no puse el reto de las rosas.
Carly, gracias. Dice Paola, un piloto me mandó un saludo en el avión. ¿Qué hago? Sí, me dio su tarjeta. Ora. Jorge, gracias por tu gorra. La parte de debilidad. Si ves mañana otra vez. Porque eres muy bonita, no sé. Así me hizo Diosito. Es un secreto. Que tu mirada me desvía. Es un secreto. ¿Cómo me veo mejor? ¿Con lentes o sin lentes? ¿Cómo me veo mejor? ¿Con lentes o sin lentes? Apóyeme con su tap tap a la pantalla. ¿Con lentes o sin lentes? Miren, sin lentes. Sin lentes, con lentes. Es un secreto. De las dos formas te ves divina, pero sin lentes no veo, dice por acá. Sí, sí veo. Sin lentes, dicen por acá. Es un secreto. Con lentes, gracias. Gracias, Ramonita. Gracias por tu gorra, Ramonita. Ramonita Iris, ¿qué? Ramonita Irisari. Ramonita, más te voy a decir. Acabo de llorar porque mi familia me hizo llorar y tú me hiciste reír, te quiero. Ay, comadre, ¿por qué lloraste? ¿Por qué me tocan canciones tristes? Jen. Que me exo el polo en casa. ¿Qué haces, Paula? Nada, acabo de llegar a mi casa. La mujer más chula, dice Anita. Hola, Anita, ¿cómo estás? Oscar, gracias por tu gorra. Paula, ¿qué puedo hacer para no tener depresión? Ah, yo he pasado por depresión y ¿sabes qué es lo que me ayuda? Gracias por tu gorra, Ferni. Ferni, gracias. Claudia. Fíjate que cuando yo tengo depresión, a veces duro así sin arreglarme, sin bañarme y así. Y me estoy acostada en mi cama. Pero ¿sabes qué es lo que me ayuda? Meterme a bañar, arreglarme, maquillarme. Eso me sube la autoestima. Inténtalo. Inténtalo, comadre, y vas a ver que te vas a sentir bien. Y sal a caminar al parque. Sal a platicar con una amiga, tan siquiera sal a distraerte y te vas a sentir mejor. Se te va a ir quitando. ¿De dónde es tu blusa? No sé, comadres, fue un intercambio a cambio de publicidad. Peggy, gracias. Puro tingomita, dice Citlali. Paola, un saludito a la familia Camarillo, porfa, somos tus fans. Camarillo. ¿Camarillo? ¡Camarillo! Saludos a la familia. Pendiente el cel, pendiente ti, pendiente si suben un alto. Y... Gomita, súper buena onda, dice por acá. Soy tu fan, dice Carla. Saludos, Carla. Grande historia. ¿Cuándo vendrás a San Juan de los Lagos? Dice puro Team Adrián. Ya que soy ultra solo. Valeria. Pensando en cómo lo perdimos todo, ya que soy. Mi Goku. Ya.
Gomita fue la única que abrazó a Mayito, dicen por acá. Ferni, gracias. Comadres, recuerden que tenemos un reto de puras rosas, de puras gorras. Mándenme una gorrita. Ya duerme, te dicen por acá. Ferni, gracias. Todavía no tengo sueño. Dice Mariana, Gomita súper buena onda. Se pasa. ¿Quién le va a hacer la casa a los famosos? ¿Crees que sí? Se dé. Gracias, Romanita. Romanita, gracias. Romanita, ay, Romanita. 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 Romanita, muchas gracias, qué linda. Gracias por tus gorras. Ferni, gracias. Te quiero mucho, Paula. Dice, Gomita fue la única que abrazó a Mayito. Nah, Goma, definitivamente de mis agrados. Se me cae mucho de muerta. Pau, Alex. Pau, Jaime, es el de Team, mana. No sé ni quién sea ese. Te quiero mucho, Pau. Titsi, hola, comadre. Hola, Pau. Saludos desde Monterrey, dice Mariana. Saludos, Mariana. Saludos para Rosa y Adrián. ¿Cuándo ves a Cari? No sé yo cuándo voy a ver a Karina. Pareces leona. Ya hace sueño, ¿no? Dice Yule, sí, ya hace poquito. Espero conocerte algún día, dice Daniel. Vamos a escuchar la última canción aquí, ya para irnos para arriba. Siento un juego contigo. Tu única condición es que al final sigamos mejor. Si yo la veo, nada. En dedo. Saludos, Paulita. Qué gusto saludarte. Dice Mai. Amiga. Pablo, saludos. Que yo. Dice Paulita, ayuda, voy a pasar a segundo grado de secundaria y mido 1.40. Tengo miedo a que se burlen. Segundo grado de secundaria. Obviamente ya conviviste con tus compañeros de primero o secundaria. Son los mismos, ¿no? No tienen por qué burlarse. Que miras 1.40. Tú sé inteligente y no les hagas caso y estudia mucho. Que yo. Palmira, ¿qué te haces en el cabello ahora que Palmira? ¿Quién es Palmira? Saludos, Paola. Y tu mamá desde San Luis Potosí. Abril Castro, por ti voy a la escuela. Claro, comadre, para que no quedes como yo. ¿Cuándo vienes a Silao, Guanajuato? No sé, estamos a media hora. Isabel, gracias por tu gorra. Paola, espero conocerte algún día. Siempre me haces reír. Eres una persona muy divertida. Me llamo Mai. Saludos, Mai. Devoraste la noche, Paulita, dice Ulises. Tu juego conmigo. La única condición es que el sea conmigo. Esa canción me gusta mucho.
Saludos desde Gómez Palacio. Naraley. Paula, saludos a Rubí Castro. ¿Qué yo? Gomita la mejor, dice por acá, dice Rosy, dice puro tin gomita. Dice, voy que mi mamá me lleve a conocerte. Anita. Anita, saludos, bonita noche. Gomita, súper buena onda, dice por acá. Ya vamos a apagarle. Allá arriba seguimos escuchando música. Que yo. Vámonos a acostarnos. Ay. Vamos a acostarnos. Qué bella. Que yo. ¿Saben qué voy a hacer mañana, comadres? Mañana me voy a parar bien temprano, me voy a meter a bañar. Me voy a meter a bañar, comadres, mañana. Así con yo. Me voy a arreglar. Y me voy a salir desde la tarde, voy a ir a lavar la camioneta. Ojalá y mañana no vaya a llover. Y así bien padre, comadres. Déjenme subir un vaso con hielos, con agua. Y vámonos. Paula, ¿qué hago si no me salen las ondas? ¿Me rapo? Sí, rápate. Raza Calía, gracias, comadre. Paula fue la única que abrazó a Mayito. Se pasan. Ahora sí, comadres, vámonos. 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 Yo mero, gracias por tu regalo, Jos, gracias. Paola, me saludas, dice Monique. Saludos, Monique. Mi cuarto huele a como a mandarina.
Gracias por tus tonos musicales. Ay, como que el agua me supo a chile. Ay. Disculpe mi ignorancia, ¿qué? Disculpe mi ignorancia, pero ¿a dónde vas? A ningún lado, estoy en mi casa. Estaba abajo. Estaba allá abajo, pero ya me subí para arriba. Me cercioro que... Creen que llueva mañana, comadres, ¿no, verdad? A ver, espérense, dejen checo el clima de mañana aquí en León, Guanajuato. No se vayan a ir, espérenme.